Sunan Muria lahir pada sekitar tahun 1450 Masehi. Ia adalah putra dari Sunan Kalijaga dan Dewi Saroh, yang merupakan putri dari Syekh Maulanan Ishak. Nama asli Sunan Muria adalah Raden Umar Said. Terkait nama, ada beberapa catatan sejarah yang juga menyebut bahwa namanya Raden Prawoto dan Raden Amir. Sedari kecil, Sunan Muria sudah diajari tentang agama Islam oleh sang ayah, yang dikenal sebagai Wali Songo yang berdakwah di Cirebon, Jawa Barat. Selain Sunan Kalijaga, Ki Ageng Ngerang dan Syekh Sazali juga tercatat sebagai guru Sunan Muria. Dalam sebuah catatan, Sunan Muria diketahui menikahi Dewi Roroyono, putri dari Ki Ageng Ngerang. Keterangan lain juga menyebut bahwa istri Sunan Muria bernama Dewi Sujinah, yang tidak lain adalah adik Sunan Kudus sekaligus putri Sunan Ngudung. Dengan begitu, Sunan Muria diketahui sebagai Wali Songo termuda, yang merupakan putra Sunan Kalijaga sekaligus adik ipar Sunan Kudus. Wa'ulahu'alam.